Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Salam sehat, salam tedeh man bandu kerina. Seh ka paksana, i bas paksa enda kita ngelakuken perpulungen jabu-jabu si mungkin ilakuken kita arah jabuta masing-masing atau kita ras keluarga ntah ras teman-temanta. Bas kita ngelakuken perpulungen jabu-jabu enda, ngaloken Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, mari lebe erpengendes kita man Tuhan si pindo gegeh i bas Tuhan nari, kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, gelah ngasup kita ngangkai kerna KataNa arah pertotonta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ate kami megiken KataNdu si tersingat arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Ngaku kal kami, Tuhan, maka labo lit kinibeluhen kami, kepentaren kami guna ngantusi KataNdu. Tapi alu pengajarindu, Tuhan, banci KataNdu e iangkai, janah meriah kami ngalokenca, terlebih kami guna ngelakokenca. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan oratenta i bas PJJ tanggal 6 seh 12 Juni 2021, ibuat arah Kitab Masmur, Masmur 133 ayat 1 seh 3. Masmur 133, enda siogeken ras-ras. Lembaga Alkitab Indonesia mereken judul perikop Keleng Ate man Senina. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perari. Bali kap e ras minak wangi si meherga, si icurcurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahungna baju jubahna. Ntah bagi embun i Deleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion. I je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna, kegeluhen si la erkeri-kerin. Si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda e me pengerakut kiniersadan bas jabu, pengerakut kiniersadan bas jabu. Menarik kal i bas pengogenta enda, kekelengen ni Tuhan kerina, enda adalah Masmur si ibahan Daud, Masmur ziarah Daud, tupung bangsa Israel pulung i rumah pertoton i Jerusalem, adi genduari mungkin bahasanta gereja. Lit sada dahin si kin erbahanca kerina bangsa Israel, si 12 suku bangsa Israel e pulung kerina. Momen kebersamaan enda jadi sada keriahen kal man bangsa Israel, terlebih Daud. E maka ibanna sada Masmur si ncidahken keriahen si luar biasa i bas pulungna kerina bangsa Israel. Sebab tupung pulung si 12 suku bangsa enda, e maka erjibun kerina kalak, nterem kerina kalak si pulung e, megah kal natapsa, bagem kira-kira igambarken Daud. Seh maka turah keriahen ukur, jadi sada perayaan, jadi momentum ia kerina guna ersada, saling terus mengenal, semakin erat kerukunannya, kiniersadanna kerina. E maka ikatakenna andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perari. Betapa bahagianya jika saudara berkumpul dan hidup di dalam kerukunan. Sebab adi ibayangken pemasmur Daud enda, ia reh i bas erbage-bage daerah. Si kin memang perayaan-perayaan tertentu nge si pepulung ia. Adi kita ndai mungkin adi bas kalak Karo kerja tahun. Kerja tahun e jadi kesempatan guna ndahi kade-kade i kuta, pulung ras keluarga kerina, saling bertatap muka, banci ka bercengkeramah ras si debanna. Aminna mungkin lit ka, mungkin sesekali jumpa bas pesta, tapi lebih kang keriahenna tupung kerja tahun e. Bagem igambarken, maka nina, adi si ersenina ersada perari. Jika saudara hidup dalam kerukunan, si bayangken nterem ia, tapi ersada perarih ia kerina. Hidup rukun dia, walaupun berjauhan, tapi penggejapenna bahwa dia hidup rukun, dia hidup damai, dan justru itu yang membuat mereka selalu punya kerinduan untuk berjumpa, walaupun mereka mungkin adi kalak nterem erbage-bage nge pola pemikiran. Tapi i bas si e, labo ibabaina kerna perukurenna, tapi keriahen ukur, kerukunan e, em si jagaina. E maka ikataken Daud i je, bali kap e ras minak wangi si meherga. Oke, berbicara kerna minak. Adi bas bangsa Israel, minyak begitu banyak fungsi. Si pertama, minak e ipakeken guna nangkuhken sekalak imam, guna mengangkat, ngesahken sekalak raja, minak pe ipakeken guna media penyembuhan, itamaken i babo takalna. Bage pe i bas penangkuhen imam icurcurken me enda, i takalna seh maler ku bas jubahna, bagi kataken i bas pengogenta enda. Bagi penangkuhen Harun, tupung ia menjadi imam, e maka meherga kal minak e, janah tuhu-tuhu kal guna ihamati. E pe, janah adi reh temue ku rumah sekalak bangsa Israel, tandana kita mehamat man temue e, sianggap kin kade-kade temue e, e maka ibereken me minak e. E maka labo sembarangen minak e ipakeken. I bas momen-momen tertentu, man kalak tertentu ipakeken minak enda. E maka kataken Daud, meherga kal kerukunen enda, adi ersada perarih enda sangat, sangat menguntungkan, sangat besar manfaatnya, em ikataken Daud. Sebab erkiteken meherga si enda banci sada ras si debanna saling pehaga. Saling pehaga sada ras si debanna, saling engkelengi sada ras si debanna. Maka katakenna bagi minak wangi si icurcurken ku takal Harun. Begitu ternyata berharganya, terhormatnya orang jika dia di dalam dirinya menjadikan hidup rukun menjadi gaya hidup. Adi ia membiasakan kegeluhenna geluh i bas kerukunen e, meherga me geluhna. Jadi, kalak si perayakenna geluh ersada ras kalak si deban, kekelengen ni Tuhan kerina, labo hanya ia ngergaken kalak, tapi geluhna pe jadi meherga. Enda jadi cataten kal man banta, kalak si perayaken geluhna guna geluh ersada perari, gelah dia hidup di dalam kerukunan, dia bukan hanya memberikan kehormatan, tapi dia mendatangkan kehormatan bagi dirinya, dan dia bisa mendapatkan penghargaan itu sangat besar di dalam hidupnya. E maka kataken Daud ka tole, ntah bagi embun i deleng Hermon si nusur ku deleng-deleng Sion. Ncidahken i jenda kekelengen ni Tuhan, struktur geografis i sekelewet tanah Israel si banci kataken curah hujan sangatlah minim. E maka embun erpagi-pagi enda sangat luar biasa ulihna. Adi enggo kenca seh embun e, maka sinuan-sinuan e pe turah. Sinuan-sinuan e pe lanai muas, bage me kira-kira igambarken kekelengen ni Tuhan. Semaka katakenna i jenda, bagi deleng si nusur, nusur ia arah deleng Hermon, nusur ku deleng Sion, ncidahken bahwa adi embun e labo banci sada bagin ngenca berekenna nusur ia hanya untuk daerah enda, tah daerah enda, tapi kerina kena. Ertina ncidahken bahwa embun e labo pilih-pilihina, kerina serser ibahanna. Labo erkiteken hanya sada embun, adi banci kin sekira embun e, labo erkiteken sada dua, tapi erkiteken reh embun e, kerina litap ibahanna sinuan-sinuan e, bage me kira-kira. E igambarken Daud, kiniersadan e bagi embun, mereken nanam. Ertina adi kiniersadan e erkiteken nterem kalak i je ia nggeluh sikeleng-kelengen, e maka lit ulih si banci iberekenna, lit nanam si mehuli si banci icidahkenna kekelengen ni Tuhan kerina. Umpamana kita nggeluh bas doni enda, sisada-sisada kita, erkai pe sisada-sisada, siban ka kari pengkelompok-kelompokan dua telu kalak ngenca i je, yakinlah labo lit nanamna, labo berdampak kal man kalak si nterem. Tapi erkiteken nterem kita, mina 20 kalak, ntah pe bas keluarga besarta kita ersada perari, ersada ukur, ntah pe ras sangkep geluhta, ntah pe adi bas sektor ndai, i bas ingan pendahinta, ersada perari kerina, e maka i je kita banci ncidahken kegeluhenta, banci mereken ulih si mehuli man kalak si deban. Lit dampak man kalak si deban, bage me si iajak kita kerina guna isilakoken ras-ras kekelengen ni Tuhan kerina. E maka sangat besar manfaat dari kebersamaan, hidup rukun. Semua bisa memberikan dampak sada ras si debanna. Adi bas tataran budayanta icidahken kekelengen ni Tuhan, maka geluh enda erpaksa-paksa, lit paksana kita jadi kalimbubu i tengah-tengah jabu anakta si diberu, i jabu turangta. Lit ka paksana kita jadi sembuyak, nandangi seninata ntah temanta, lit ka paksana i jabu kalimbubuta kita me jadi anak beru si ngelatihi. Dibata telu sada, Dibata si sembah kita bas minggu-minggu kenca Trinitatis enda ncidahken bahwa Dibata e pe jadi kalimbubu man banta. Ia kap si nepa kerinana, makana konsepta si kataken kalimbubu e Dibata ni idah, sebab Ia menyediakan segala sesuatu. Tapi arah Yesus Kristus, Dibata e enggo kang jadi sembuyak man banta, jadi teman arih, arah diriNa si jadi manusia e, enggo reh Ia ku doni enda, enggo kang jadi sembuyak man banta. Ambah si e, kenca Yesus nangkih ku surga, katakenna reh me Kesah si nampati, bagi dahin anak beru nampati dahin kalimbubu gelah jore kerina. Kepeken Dibata pe memposisiken diriNa arah Kesah Si Badia, jadi anak beru erdahin i bas geluhta. Adi Dibata pe bage, oratna me kita si itepa Dibata pe selalu mengingat semua kehidupan kita pasti akan Tuhan tempatkan kita sesuai dengan keadaan kita masing-masing. La banci kita datas terus. La ka banci kita oratna ndai anak beru kita, siakap ka kita kalimbubu, la banci. Tah senina nge kita, tapi lo diateta kai pe kerna seninata, siakap ka kita kalimbubu, la banci. Pegancih kegeluhen enda. Erkiteken pegancih, e maka harus siergan kita ras temanta. E maka sijaga kiniersadanta. Kai si ngerakut si enda kerina kekelengen ni Tuhan? E me keleng ate Tuhan si enggo iajarkenNa. Keleng ate Tuhan, em si erbanca banci kita berempati i bas geluh enda. Kai pe adi siarihken alu mehuli, i je Dibata hadir. Mereken serpang pula, i je Dibata hadir. Alu bage, lit kemalemen ate ulih i bas kiniersadan enda. E maka, ate kami mengajak kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadilah kita pelopor. Pelopor kerukunan i tengah-tengah jabuta. Pelopor kerukunan kiniersadan i tengah-tengah ingan pendahinta seh maka timbas dahin si dahiken. Jadilah kita pelopor kiniersadan e i tengah-tengah persadanta bas gerejata, bas sektor, bas kategorialta. Alu bage, sidatken ulih kiniersadan e, banci kai pe silakoken kita. Sapu lidi banci bersih ibahanna kesain rumahta, erkiteken melala nge sapu lidi e. Coba sibayangken telu batang ngenca sapu lidi. Labo banci bersih kai pe ibahanna, tapi pasti penggel. Tapi erkiteken melala, banci ia bersihken kesain rumahta. Bage kang kita, erkiteken terem kerina banci dahiken. Tuhan kang si masu-masu kiniersadanta. Bage me kata Dibata si sah man banta kerina, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ulih geluh rukun, geluh ersada. E me kami nggeluh ipehaga arah pehaga. Ulih kiniersadan erbahanca kami nggeluh, nggeluh i bas memberikan diri menjadi berkat bagi kalak si deban. Lit embangna kami nggeluh enda, lit keuntunganna kami nampati kalak. Semaka seh sada paksa pe kari kami pe tupung kami membutuhkan kalak si deban, nterem kalak si ngkelengi kami. Em bekas keleng atendu Tuhan si ngajarken kami nggeluh si keleng-kelengen. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu kata enda erbuah i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Sentabi kami di lit kata si lepak ibelasken kami, ula tama-tama sangkut ukur, tapi Tuhanlah si pejoresa kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, salam sehat.